Assalamu alaikum. Salam marshalldu. Tahan wayol tema da'anka malekul khlatskhiru. Da'anka malekul I huju u malekul tyn funkcish duqoy to beshbol bolch hu bolch botso tyn glatsa da'anka malekul duhar hayillin bol ilmanch ish mülshbo tyn glatsa isht wayn خوش جوزليته يهمش إشتا دادو زيت عجروسو تغني شوق تيمع تقوين كست خزق دين كمليكول يوش خزوين تلفزير شوح خز راديو شوح خزوين إنترنت شوح خز داق وشت راح دوش داق سا خزوين ديكيوش بش بوش وارتخير بو أما خزر يتر بي خويو تخوش سيوش بش خير بوش وارتسون ديلا تسيوش چارن خويو يوزر خير دو اشت هم دو تنغلات دوسر دوين ملخ همنا هوق ديل عالمح ملخوما حالاتشا شيء سامتيج دالوتشوق ملخوما فيزيكسكي تيل اردوقوي هنسا مثلا وي ماتيريكي لاتن صداق حالاتشوق دنيان تعدلو مثلا أمريك حالوتوي سيفرناي أمريك حالوتوي Северная Америка, Северная Америка, цеяқчы, көрчуақ сурт қолды лез қиынсы, карт, глобус, и представить езой. Көрчуақ сурт қолды лез, глобус, Америка, еще меттях моей, еще меттик далоч. определенные шеецаметтик далоч Америка лили, Австралия олвай, Австралия лили. Ишт сурт қолды лиш дуай ДНК молекулюе, ДНК молекулю чхенах, дуахарда ДНК элвая, цеяқчы, көрчуақ қолды лиш дол сурт иху сурт до. Энц мülха сачуах йол организм эрдуквай, растениш, орматш, животныш, динтш, халатча мülха иза хоғдинен тағда квеллин йолу хара сачуах йол хумнша үша цер догмша клеткинях латчту. Цер элементарная структурная единица всего живого клеткин ахлячду. Масала ц моду киберчка хлач, ц халоцкой, и ц халия уолвелче, и киберчка дуаттенду, киберчка хлачду. Исан вайдега, мюхдега дит халоцкой, قيول جور حلوتوي جال حلوتوي ملخا دينت بكتيري حلوتوي كلت كنخلات شوق يمسو هما تنا أجري جمدال داغ إردوق وي كلت كيوق داغ إشت إدان كملكولا وي تياقش وي دير представить дадезой, адам дер, дит, қиолхум чавриг, қиолхум ишта представить езой. Так и дерой представить дича, и дерга мюлха дерга и клеткнях лачду и хадиеш дуэн. Так и клеткнеш представить езой.
Так сачуахдолхумш одноклеточный и многоклеточный хул дукка йол клеткнах латчеш хул цан клеткнах бе латчо чол хумша ю дукка. Так мухдала клетка представьте есквай. Так эц клеткан чуах хор клеткан чуах хулшю. И молекулы воюющие ДНК хор клеткан чуах хулшю. Так и организм и массу организм еще шиндеги юкшу биологиш. Цаерш доядерный организм шу доядерный царах прокариот шол. Так шолу ерше еще ядерный организм эукариот шол царах. Так и доядерный организм еще бактерия археол шол. Üşü. Cer kletken çuah. Цан клеткнах лач организм шуш. Cer клетка çuah ядро юе. Ядро ятцер. Оформленное ядро ятцер клетки çuah цундел. Доядерный ол цар. Ядро коллелаз йол организм шуи. Ушмелла ширлор шу. Дахря ширлорш и организм ши бактерия архейшей. Так цер клеткан чуа ядро я цундела и цер молекул ДНК прямо из клетки чуа цитоплазма юй цучуа ульшхул и цер мембран олшул и клеткан гвантхадол пардуадуе цунт элетта йолш чухул агу иштью цер чуах непосредственно цитоплазме чуах ульшю. Так цер нуклеоид олцинах цер и молекул ДНК и кольцевой форме кольца иште и чуксан кепях иштхульшю цер и так иоцурга эти бактерии клеткан чуах плазмид шолш иште и голцинах йоц ДНК фрагмент ши ушахул цер иоцурга. Так шоло йол ядерный организмыш эукариот шолш еше цер клеткан чуах и ДНК молекула и молекул еще ядро чуахульшю ядро ядршю цель эти клеткан чуа эти ядро чуахульшюш юха растительные клетки чуа пластид шолш эти клеткан чуа ца пластид олшол органоиду цель эти пластид чуа хульшюш вавишта динати животные клеткан чуа эцера митохондриш олшю клеткан чуа ца органоид эц митохондрии чуа хул и ДНК юе хара ядро чуа хилрел соунаха митохондрии олшол эц органоид чуа шия ДНК хулцина ну доцди че и ДНК وي حخما يل وي حخما ينتن تما يقين وين خادي يشتق مخ أورجانيزم كلتكي كلتكن شوي تسوچوح صور كلتكن چوح يق ДНК موليكول شوي يش إسورت قولدل دي شدو يصد وحر ДНК موليكول ويوتش تاق هوتاهم يوتش خيلچ цат охул хоиц волвелче поверхностно эрдухой и хума мичахульши я космос яхульши я хварчахульши я хава яцанахульши хун цахиче خلدوسنا قيت سندلا دوحر إسورت إخادي يشتوين هور كلتكن شوا
كل شيء كلتكن شو عيون بتكوي يدالوت شيء مولekul DNK'yı işte ihumdu. Така и молекула ДНК из полимерию. Полимер богуг из полибогуг. Много ду так полимер из مثلا تتش هاويتسوي يا سولانش هاويتسوي. سولانش هايتش سولانش سولان بيرتكلات شلوقش دوي تايتان تاينشق ده ووشي دوز دوش так и полимер бохуг مثلا سولان تعبيرتك إذا مономер эрдукой мономер хилче и мономер швоуши юзнию химические зайцания химические связания так воуши и мономер цара воуши хитта луш цынаха полимер хул и yok молекул хул цына ишт и макромолекул yok молекул лорш и ДНК молекула так и ДНК и молекула قاهم نخلات شو تون إيمانا ماريوية يتعبيرتك دوقوي سلحان تونس دستور دوقوي قيت أدخليت يتعبيرتك تونا إيمانا مارا قاهم نخلات شو يقاهم هو يتعاد أقبل قلو أقريوي تع أزوتيستي أسنوانيو شولو ديزاكسيريبوز أولش دول ساخر ويمتا شيكر المجردو ديزоксирибоз олш химический ца группиук углевод шолш и углевод юцу чуёш а колу фосфорная кислота дуе цюн остаток юцу чуёш фосфорная кислота ду эц qaum нахлат шу эцюн ца биртик буй эц молекул ДНК ца мономерюе так азотисты оснований эц молекула ДНК чуах йикия пархульшу қия ятсин и аденин тимин гуанин цитозин бош и цершулш и йикия пар иза юцачуа так цюна и це қоллиялар и ДНК иза цюнах и ятс юцин ятс абревиатура эрдукой ياتس يقش تيتن يير يول ديلتن ورزه اشياء يير تيتن ديزوكسيريبونуклеиновая кислота олтина ديزوكسيريبونуклеиновая кислота هونت он الجتنخ تشويوخشيل и وي اليول и углеводие дезоксирибоза и يول ديلتو يقع دезоксирибонуклеиновая кислота эл ишт цетилленцинах кислота группы юя цуюк дахайтна нуклеиновая кислота олш важе рибонуклеиновая олш кислота до цуюк йохш рибонуклеиновая кислота юк йохш углевод и рибоз юцундел рибонуклеиновая эл харваючел ДНК юкаха дезоксирибоза ю цундела дезоксирибонуклеиновая кислота L и цедаяхан цун цетилен цун альманш так дот L атти дот L як атти цун цундела ДНК L цуна ишт ихумш до так история хлац دوحر ДНК حايلين открыть хайна и двахара иштатак и цун структура из хаилин и цуа бешбол бог клетки чуа цуа бешбол бог хубах бу и массу хума и белх шадина ишта цунаглат цажимал дюцедуэ и да и ДНК молекула и хахиелча и ючметя
قطرة بيوتشخل حيخ وشخل جيمس واتسوني فرانسيس كريكي بوخشول إشي بيولخل قطرة بيوتش تاق تعزير إسبعي شوزدغي قويتول شرا 1953 قد اتشرح ترشم اتدين كموليكول ستركتور رشفرواتي نترشم تاق تصنديل ترشم ترشخل قطرة بيوتش شاي موليكول دين كدوحر سعيل نرق و تعزير برخ بعي قصد إسول شرع 1869 год. اتشرح شويцарский луархилы فريدريخ ميشر أولش لوارخلة تو سعيلين يدوحر فريدريخ ميشر يهود يشخلون ألجا إلو تشو دايخ كنيول بيريواس كنيول بنتش دوية تسوت إير تيالول نطق كيغوش خلة تاق نطقن يقرن ليكت تشول شول تيوق أخول شول كلتكش اشتولش خلقي ليكت تشوية اش تاق اشتولش خيدا ليكت سلانة كسلة تانية يلش خلة تو يلينجول تيح تون زيادل ليكت تيح تعيادرش بيقي هما تيسيل اشتي يهم زيادل خلتون تاق اشت يبوختو بچخينا بيلكيش اول شيول بيلكيشيه اشيوتوغ ات ليكاتي تشوقا قيتها يوز شيوت ويشستو زي يلقتون تاق تو هودو تو جمع دو جمع دينتو يوز شيوت ويشستو كلتكن يدرو تشوخل شخيلر اشت اتون جمع دقتو تتوي نقل تاق ميشر ات ويشستو تاتيلين نوكلين ال تاتيلين قصو دوحر اشت النوكلين ال تاتيلين تسوخينا نوكلين وكسلة اولش سخلتنا تو زمان شو اتو هايلين شينا نوكلين ال تسو تاق لاتيني متاح نوكليوس بوغوك إذا يدرو بوغوك دو تنديل نوكلين ال اشت يلا تسوتون تاق تسوخينا ات كلتكن يدروخ لات باش خارش دوق كارجيت سخيله ميشر دين كموليكول سايل قوش حالخ نيمتون بيولوج إرنست جكل وشوالتا بيولوج خلا ات نيمتوي ات جكل زيادل خلا تحية يوية خلشيول تحية ات تحية دالوشيول башхал шия признак шия признаки, которые передаются поколению. И башхал ше это ядро тюезни юйла и ихинак это геккел уйцун ихум зиедел хилацун. Это фишер и ДНК молекула сайленчулт эха قيتان يمتوغل ألبرت كسل أولش تا يمتوغل ات ألبرت كسل اتو نوكلين يوقع كسلة دويلة خيناتون كسلتن سويستوش يولش يهم دويل خيناتون كسل وياتون تاق تولسونخ كسلة ات كلتكي يدرون يوقع خلي اتسومنا تحقينا يخيناتون إذا تاق تعزير إسبايا إطول شرح كسرنا يبوخ برنا اتسومان تحقيرنا اتسومان تحقيرنا يبوخ برنا تون نوبلسكي بريمي دلتون تعزير إسبايا إطول شرح يوصلت قطع علمانش فيبوس ليفين أول شوال ات علمانشان خينا ات دنك يقع كسلة خيلر سونخ ديزاكسيريبوز أول شدول إيوي لقع ديتين دول أغليوود ساخر شيكر دوية ديزاكسيريبوز تسيول أغليوود دويل تحقيقنق فيبوس ليفين بوخ شوي قوية
Так, тяхар жамадеш цунна и цултяха и хумш гучел чултяха цун цетул кцар дезоксирибонуклеиновая кислота L. Йоц йолце ДНК ю. قطع ДНК олш дагур دوين. И ДНК молекул и хам йиллин из Fischer ويا يحيلين سو يخينا تقو قرنا تيوقع ديزاكسيريبوز углеводы خينا تق азотисты основанч и хумчи خينا стенах летчу خينا церни ама тюн структурюе тюн химические геометрии и молекулы структур и муглячу Юж воушех и вещество шмух юзнию химический мюлх заенчу ценюка свящу и хумш хуш цехил цен ценадуй. Так цен ДНК дия чарх эрдукой и мух и хуш цехилак. Цу клетки чуах цу хубвах бо и цен бах боя худеқашлу ДНК молекулы из гушцела. И ДНК структура мугю цуа клетки чуа и хубалбо отсхумнишна тяхкин цултях. И вайлака витин волу Джеймс Уотсон, Фрэнсис Крик, Улкинс юх биофизик йол зудхила и Розалинд Франклин богш. Розалинд Франклин богш зудхила. Ишт и альманч буй инах тяхкина эцбалхан цин структур мугю клетки чуацу бог беш бол бог убог беш и ДНК эцумч тяхкинах и альманч буй так эц Розалинд Франклин ахлац эрдуй цацдолхум эц Розалинд Франклина ДНК молекулы рентгенограмм яқын хиллацуос рентген суртдуй и дақын хиллацуос ухена. Так и исуо дақын дол и сурт бахнях дух дол хумдуй и структур мухю и расшифровки чена цуо дақын дол и сурт бахнях яқына хилла и киберш буй уж Уотсон и Криккая юж битинбол. Юж и Розалинд Франклин яқин или рентгенограмм и баня. Так и рентгенограмма и сурта цуа цайзер избай шовстры шитолчера что дақин хлацуа. Так эт сурт яқталан бичцан гучдол и ДНК молекул шин спиралях латчуил. Двойной спиралью, цунах шин спиралях латчуил из-за гучдол цант ак и ца спираля вукунах дахарчин, воуше харчна йолш и зудри чабиви, кажари и сан что воуше дахарчна йолш что и структура расшифровки нак цар. Юл цулсонах это Розалинд Франклин хин это ДНК и воитин йол мономерш и полимер вай сюланшхилча мономертин бюрткхирбу элер койшта цюнцитустш масалдалич. Так и мономерш мухлатшу эс ДНК диах чархи цюн структури цуюка и мономерш мухлатшу эцун тяхкина хила и зуд и Розалинд Франклин юй так азотисты основанияш эт спирален чуирзен летч юэллацуа фосфорная кислота остаткиш арха агор ю эл ихум эл хлацуа так ицуа даккендол и сурт ганз волч крика Уотсона и қиечха агор юмятш хилацарни и мономершуе цун структурие қуа элчун бастни ха эл хиланис эл цахилацаршим дац
Так, лармаза и Розалин Деккин дол и рентген сурт гинак эц отсан уйцун и шия сурт гини хушцахла эц Розалин бошол эц зучун но ок отсан мухдела гинак и сурт лармаза гиня. Так и сурт шиен гинчулт я ерик шиеквон шдаюлецун и Розалинд мааллари и манамерша и азотистые основания шважи и фосфорная кислота остатки что мааллари что юихи нахцон шиеквонш даюлацин. Так иша дехкиндол и сурт Розалинд эцо Watson гини хушцахила хунд эльча цуа из официально цухена публиковать динацахила и публиковать цуа дали научные публикации еле гинхила вухон. Так цига хатер колло и сурт эц Watson гинцахили хархур даритецун и ДНК структур мухи эл и хатер колло цига Watson крика и открытие шаш ич жам адеш ол шаш и ДНК структуры сайвелуш от Розалинд Франклинел халх Свен Феберг бохса илманшылык эс Розалинд Франклин алел халха эт Свен Феберг бинчу белхшна тетевш сайлин и ДНК структур оли и билгалдаксар шаши открытый инчай надуй и Свен Феберга алхилла и молекул ДНК спиральный форм кепьолш UL ихилар алхилла цу так азотисты оставанш это спирален чуях Ерзин хили ез шилар иза билгалдахкан хилацо мелла зучул халх и предположение ин хилацо. Изцо эц Розалинд Франклин сурт дакли халх ишт эл хилацо мелла жим халху ала. Мухдела и Watson крики дог ойл чарел эл хиет уэн оцу хуман и Розалинд эц молекул ДНК деккиндол и сурт бахня ишт и нис расшифровки ин эл ишт иза хиет хуэн ишт окумш кладёт что. Так и открыт шеш от Watson крики тидмиелат схилла сахимик хилла цухена Эрвин Чаргав олш. Ez Erwin Chargaff binbol и болх буе ez ДНК молекул тя binbol болх иза тидмиелат схилла царшим так ez Chargaff ху болх бин хилла ez ДНК молекул тя цунахлат царшим дюцердуе Chargaff теллин хилла и молекул ДНК ez ДНК чуах вайма аллара yi-type азотисты основания юэлер кой аденин тимин, гуанин, цитозин олш и yi-type азотисты основания юцчуа. Так Чаргаффнын хина это ДНК чуа гуанин йолчул цитозин юйла так царшин дукалия диллич. Дуквай количество гуанина равно количеству цитозина. Дуквай кьетает версимата олашу. Так, аденин йолчула тимин юйла ихум билгалдахкин со правило Чаргаффа олцунах. Аденин равно тимину, гуанин равно цитозину оле. И правило ю Чаргафф олш. Ихума штидмелят целацешин. От Чаргафф йолу открытиях пайд уецилцахилцашин эц ДНК спираль чуа уж духдухал лет шуил хаалц. Духдухал уж и азотисты основан шуя, духдухал ирзин воушех, юазюй хаалц. Эц Чаргафф бичу балх пайдиецилцахилцашин. Да уж мулачу. Аденин духала строго тимин юхульш азотисты основания.
Гуанин дуахла цитазин юхульш строго до ихом дуе соблюдаться да диеш до ихом. Киечки пар хилаца хульш. Одинин дуахал тимин, так гуанин дуахла цитазин. Ишт ихом до и دانك باشغلخ اتس ايش دوحدو هالخيتر باشغلخ комплементарность ол биология علم نعدوية комплементарность ол цар так греческий матера греческий дуашду и комплемент ол шдол дуаш так версии мати гуачдеча и комплемент дополнение богогду друг друга дополняют они Бог санном духе. Вообще. И комплементарность бахня данка ца спираль, вук спиралец хватло, и ши спираль вообще хватлош эц основанин юка химические заеквалло и гузаю водородной связи, водородные олшвел заю. А и водородные и зая и химические киечи, заенчики и елича из-за мела гил связью, слабой заю, гил заю, ледер заю, и отхедш заю. И водородный и зая гил, зая хилерн и шиспираль уэшчхена. Воушах йол иши, йол уэшчхена, воушах хваталош. Так ферментию, цюн гуэнц воушах йол иши, йол хваталош. Так и ДНК молекул воушах ялах, эц балхах цюнах репликации ол. Репликация. Репликация это удвоение молекулы ДНК версии Маттаэльч. Ишт яц термин билгалдах и голкдуя и шиспираль воушх ялар. И ДНК репликация хилар бахнях клетки еклучхена юха эц цан клеткнях нан клетк эрдук эц нан клетк и нан клетка еклучхена и клетки ека ел цюнах хиллиол كل خليول شكلت كيه كل قليل اتس شنكلت كانشو اتس نان كلتكي تشوح مخلره انفورماتي قوش اتشنيه كلتك تشو تعتر تعبوس انفورماتي قوش и ДНК и репликация и свойства и хилар бахнях ишт и ДНК репликации бог башхал юя и башхал ю мюха диньол чуман шие кихян шиегар информации дайлер бухиллат шуqi и бухиллат шуqi хилшол тахя юя стахян информации дакоч кой массо информации вайгар масала цицик халоцой эц цицкуа диндол кварнешнем эц дана цицки мах цер буас барги буас қидол мааш қиек цер вайгрия дашкар дünün да хайошол информации передачхол ишт и буахбуя и репликация хилар бахня иште дакоч из так и ДНК юя и хубуал бешу клетки чуа цюн мисси эрдукуэ цюн хубуал бу и ДНК версии мата эльча ДНК это хранитель наследственной информации эрдукуэ ДНК он участвует в хранении и в передаче наследственной информации. Версия мата эльча и информации из ДНК, но алшешу цучуа и ДНК юха и клетки и репликации хилар бахнях и кел колшул клеткин ших
نان كلتكخ يقول شل يقايل كلتكن شوي اتشو انفرماتي داقوش إيش يبوخ بوستان كان открытый ينول فرانسيس كريك كي روبرت واتسون ناي цар открытый شاشين يول опубликоватинец цаэзир исбай шоздгай койтол чара царшим Уилкинс бошвол колони гуя Уилкинс из зочченц Розалинд Франклин цан лаборатория чуа болбешил ду иши Розалинд Франклин болбеш лаборатория хилвол Уилкинс شاشين بالخن ديق بقول الله خلا ديق سوا خمس عشان ثانية روزاليند فرانكلين بالخن يقع تخيله إذا يقتيانا مخدلا تعازير اسمه قصد شو شرح واتسني كريكني أولكنسني اتقاءنا نوبلوفسكي بريمي لوتسار ميديسين دول نوبلوفسكي بريمي دوي إذا لوتسارشين يتعرن بريمي لوتشغينا وجه زودا إذا يوتشغل إذا يلغل تعازير اسمه شوز بريت شتولتشرا راكتسم غرخشت يلرنسلوتن لتشغينا عتنا تأي وريت شو خلقتن تأق إذن كأتكريتي يقع حيا إشتأت تار بين بولت بلغش يقع حيا روزاليند فرانكلين بوخشول علمانش يلشول تأحيبي إشت حيا خواتsa يقتار تأق إشت هرهم شدو حلخر دا إشت خوات عدادير زويتر دوه تاق قضاء بيوتر دو قوتي نخلات ونتسقواتش بارنا